Isithembu ke sinabanikazi baso. Isithembu sinabanikazi baso. Ungathi usawudendwa emsebenzini uthi ndifuna uthatha umfazi ngenxa yoba uphazanyiswa zimali zakho. Ungathi usawini lotho uthi ndifuna uthatha. Isithembu siyatreyinelwa. Phaa ngaphambili yayiyinto yeenkosi, ukulandela ezinkosini yayiyinto yezityebi. Indoda ezawuthatha isithembu kufuneka ibe ngumntu onjani? Kufuneka ibe ngumntu ochubeke ebuchotsheni, ongenangqondo inonqatshiswa ngamabhinqa amaninzi. Yabona iinto ezifana nathi mna ndincilikithi ngokamnye ndiva kaloku mfazi akazungankwinikwinisi, ufuna le emzini akhe, abalele. Usake ngoku uphinde uzigxakekise, uyathatha omnye ozawufuna ezakhe. Into ezakwenzeka uzawubigusha zalapha, kumane kuthiwa kwenziwa ibhrayi phaa kanti uziba apha. Isithembu siprektizwa kwantonjane useyinkwenkwe. Ntombi zakho nazo zithe dwedwelele kwelaa cala. Zithi noba zifuna uvusa inyishinyishe endlini, zifuna ungqinibala. Umntu okwazi ulawula isithembu uthi yilwani, ndifuna luza koyiswa apha kuni, ngoyena uzaba shushu kum, luligwala apha kuni. Utsho uphele umlomo ngoba bafuna le ndoda bobabini. Irhoteli legeza ndizaluyeka yilwani, ndifuna lungaqinanga apha kuni. Yiyo ke le nto kudala ubufika inkwenkwe ineendini ngeendidi zeentsimbi, iintombi zikhuphisana ngesandla. Awusithathi isithembu uyindoda enolwimi. Ngoba umfazi ubeke nangena entangeni ayitshove iqhiya, kuvela ibunzi elintlahlileyo. Lena larhali itshonele apha. Athi mene ndini. Ngoku udubula iintsuku ezintathu phaa kulaa mzi usezantsi, ndishota ngantoni apha? Uthi ndithini? Yatshintsha ngoku. Hayi gqagqane, ndiyayikrokrela nento yoba ikhona le nto andityiseyo ngalapha. Uqalile uthelekisa. Indoda enesithembu ifuneka ibe ngumntu ozinzileyo, onamandla. Abafazi bakhelwe, abafazi balinyelwe, lona umfazi abe nobuhlanti, lona umfazi abe nobuhlanti. Ungamane kusuka apha betyiwa iqabaka beyokhongozela ibisi phaa, ugqibile umenza isicaka lo. Yes. And uba ungayibona kwimizi yasesithenjini, khulele phakathi kwaso mna. Sekukho umcimbi noba kuthe ntoni, bathi jejelele. Inye into abakhweleta ngayo ngabafazi, uzubajonga abantwana basesithenjini. Bathanda ufuna ulingana. Once ba kuthiwe lo ukhulelwe, uzawukhulelwa nalo. Enye into, uba uyathukisa, indoda ikhangela indawo engathukiyo, ifike upikica idlebe phaa. Uphake wena, undinike umvubusi isikhatsho. Phuma kancinci indoda. Uthi xa leqana ityiphu nakutata wena nesisi. Ukhweletwa ngembiza. Eyona nto ndizama uyithetha. Ukhweletwa ngantoni? Ngembiza. Indlela opheka ngayo. Kodwa sifuna umanejwa ke isithembu, ungaxoki. Ubusesithenjini noba ubuhlala kowuphi umzi, wakufa akuxatyanwa ngesidumbu sakho. Hayi, isidumbu kwandlunkulu. Once indoda isweleke, imele kuyongcwatyelwa phi? Emfazini omkhulu. Sikhona ke esinye esifakayo. Sikhona esinye isithembu enisifakayo singekho. Umntu obhujelweyo njengam, mna ndandiphila namamvulana. Camagu. Umntu obhujelwe ngumfazi akanasithembu. Camagu. Kuthiwa ngesiXhosa kuvuswe amabele. Camagu. Ukuze ke ngoku lo mfazi akhulise aba bantwana kude kuzeke lumdala. Camagu. Kuthiwe ke ngoku lo mzi nomntu, ngoba le nto ingumntu apha emzini ngumfazi, ziqhwabeleni izandla. Camagu. Thina sitya sihluthe nasezingcwabeni, thina asinaxesha lokuba sesiyazi. Camagu. Sitya sihluthe ezingcwabeni okanye noba usesiphaza kandiphatha long life nekota, uyazazi uba mos akho mntu fika indoda ikhamncela amalopisi ekhefi. Oh. Ewe, Camagu. nento ingumntu emzini ngumfazi. Ninewonga ke ukutsho oko, kodwa icala ebendisiza kulo botata, eyona nto isazawuphixanisa abantu ke kuba ngabona umntu ubone yho uthwize kakuhle lo mntu, wancwele kakuhle amashini, ufakele namagxa kakuhle, iindawo ziqhawuke kathathu. Bangamjonga nento eginya amathe, kodwa andizungamzeki. Nilahlile. Masingayenze loo nto. Mna okay, ndicela ke madoda, indoda nganye ijikeleze umfazi omnye ngathi iplastara urongo.